6 tarik May o swkango o 2018 ni 6 tarik May o Assam o NRC chalu wngthung. Indira Gandhi 48 bosor swkang je chalu khlaijakmani, tamoni bagwi Assam o chalu khlaijakya, tamoni bagwi all over India chalu khlaijakya, je chalu khlaina muchungnai rajyo rok chalu khlai mano hwnwi ain pass khai rimani pore tamoni bagwi chwng tini NRC, NRC ni khaprumlai tongkha ba? NRC to o swkang ya ble, 6 tarik May ya ble, 2018 ni 6 tarik May Assam o NRC lagu wng situng hwnwi se Supreme Court bai order ri rijakma bai ba. Tamoni bagwi chini Tripura ni Tiprasa rok NRC no twi kobor chalai tongkha ba? Thik ase, baksa baksa chwrai rok sai maya, baksa baksa chwrai rok uansukna NRC chalu wngkha hwnkhe jotto Bangladesh ni borok rok se kiphil ma thangbai hwnkhe chwng tamo Tipraland nang hwnwi no mano, soi no mano. Kintu amtwi ya, practical amtwi ya. Tabuk jara okra rok, sinai rok, jara sikkhabid rok, borok to sai manani kok ble, 48 bosor swkang NRC chalu wngjakmani pore, a NRC no chwng pungkhanupungkho bekha khai naimani pore no kubui kubui no uansugwi naikha, a NRC bai Tiprasa rok rokha wngya. Aboni bagwi IPFT ni je demand 2009 ni simi Tipraland, a Tipraland jesa khe phano mannani nango. Tabuk bo NRC chalu wngwi thang phano sara Bharat o ba Tripura o ADC area o koijon no wanjwi tong ba? ADC area ni wanjwi koijon chwng rwkhlainani nangno ba? ADC tabuk bo tini swk jora bo 15% se wansa rok tongo, 85% no chwng Tiprasa mang se tongo, hwnkhe ADC ha o tamo problem ba? A ADC ha o 15 jona wanjwi rok tongnai rok, borok bo jodi 1984 ni pore ADC ha o habo hwnkhe, borok automatically se ma thangnai. Tipraland mankha hwnkhe abo bebak se ma thangnai. Tar mane chwng 100% no Tipraland orthat ADC area o chini Tiprasa rok no sason khlainai. 7132 square kilometer kom kotoi ra abo. Sara Tripura 10,000 ni something jaga no, 7,000 ni something jaga, sudu ADC Tipraland wng thang kha, baki de 3,000 tongmani a jaga no, aro simi je wansa rok tong ble, aboni bagwi NRC chalu wng bo to, je kharnai khartong, je thangna nangman thangtong, 2 lakh, 5 lakh, 10 lakh, jeswk phano thangtong, chini matter to abo ya ble, chini matter to ADC hano se rokha khlainani, chini matter to Tiprasa tongmani bukhang gana se rokha khlainani. Je matter Agartala, je matter Dharmanagar, Sonamura, Boxanagar, Kailashahar, abo chwng mese matter liya, chwng abo mese man liya, abo bai chwng chise chuk liya hwnwi uansugwi paikha. Aroni wansa rokno rwkhlainani bagwi nwng tamni bagwi, chwng tamni bagwi aswk andolon khlai tongnani ba? NRC chalu wngthok, abo chwng naio. Sara Bharat ni jotto rajyo ni se sikang, Tripura ni jotto se sikang chalu wngthok. Abo 1971 ya, 61 ya, 51 ya, 41 ya, ekbar 31, 21 rokni chalu wngkha hwnkhe je tebo chao. Kintu really aro bo problem tongo. Kwbangma problem tongo. Hai phano a problem no tini sanani tei jora kom ni bagwi ang sagla, ang sana naima hwnkha khe NRC chalu wngthok, je kono cut off year abo Government of India se sawi tongo, sara Bharat ni bepar. NRC mane no Tripura ni bepar ya, NRC mane Assam ni bepar ya, NRC mane je kono particular rajyo ni bepar ya, NRC mane sara Bharat no chalogwi tongnai je montri rok, Pradhan Mantri wngthung, President wngthung, boni se bepar, boni se demand, aboni bagwi borok no uansuknai, abo chini Tiprasa ni simi particular matter ya.